Марина Алексеевна. Здравствуйте. Бастаан туран эҕэрдэлиибит. Бу бүгүн наһаа үчүгэй, наһаа улахан выставка хаҕаламмытынан. Онно барыгытыгар эһиэхэ, эйиэхэ уонна бу Усяна дьонноругар барыгытыгар ситиһиилэри Баһыба. Аймакаан. Хуаиш Бургавчилда выставка ду. Нян Марина Алексеевна Мэн Гургалби Жугулин укчанни Марина Алексеевна баһалыста бэйэҥ үлэлэрин туһунан кэпсээ кэпсээ баһалыста. Мин бу Усяна улууһуттан төрүттээхпин. Усяна улууһа хаачетка олоробун. Аны билигин бу данное время куракка кэлэ сылдьабын, манна олоробун пока. Ол гынан манна хаачыйабар постоянно кэлэбин барабын дии. Ол кыра выставка манна баар. Онон бу билигин саҕалыыбыт бу Киһи төрүөҕүттэн оҕо оҕо эрдэҕиттэн уже сиргэ сиргэ төрөөбүтүттэн саҕаланар буолла диэммин өйгө киирэммин дьэ бу оҕо таҥаһын тигэргэ сананаммын бу аҕыйах экспонаттаахпын билигин. Бу холобура бу бэргэһэ тииҥ өрөҕөтүттэн уонна тиҥ тугуттан тигиилээх саҥа төрөөбүт оҕо кэтэр бэргэһэтэ. Онтон бу буоллаҕына Маннык таһаарым дии. Ону бу буоллаҕына оҕо камбера диэн уруккута туохтанар ону бу маннык туга манна буолан киинэ киинэ угуллар уонна бу иһигэр маннык сүппэтин диэн манна бу иһигэр уган кэбиһэллэр. Ону кыра оҕону маннык гынан бараннар иһигэр сулаан баран бу иһигэр уган кэбиһэллэр. Ону сылаас бу мантыта бүтүннүүтэ тирии тириинэн тигиллэр тугут күскэс тириититтэн тигиллэр уонна бу кыра туохтаах стрижкалаах саха нууччалыы эттэххэ уонна бу капюшона тугут тириититтэн тириититтэн тигиллээх бу капюшона сымнаҕас буоллун диэн дигинэн бэргэһэ курдук ону бу биһи куукулабыт маннык дигинэн аха так ой уонна бу кыракый этэрбэс аха бу сарыттан бу эмиэ чараас сайыҥҥы тирииттэн оҥоһуллубут били оҕоҕо сөп кэтэригэр сөп буоллун диэн сары сары сарыыны бэйэм оҥоробун мин аха уонна дьэ бу Бу маннык баар сөп бу буоллаҕына бу билиҥҥи дьон памперс диэн ааттыыллар. Отон былыргы дьоннор иик иигин мунньар туга диэннэр ону улахан айаҥҥа баралларын саҕана бу маны оҕону кэтэрдэллэр бу маннык кэтэрдэн баран бу мантытын баайан кэбиһэллэр Бу маннык баайаллар кини антах түспэтин диэн. Бу халыҥ өттүтэ эмэһэтин дигитэ барар. Бу манан уже били халыйбатын диэн маннык гыналлар. Оттон уол оҕо гиэнэ буоллаҕына мантыта чут маннык буолар. Бу була кыыска анаммыт. Бу туох памперс диэбит курдук билиҥҥи памперс диэн ааттыыллар. Так, уонна бу айаҥҥа кэтэр бэргэһэ тугут тугут тириититтэн уонна бу төбөтө таба оҕото тугут сөп бу тугуттан төбөтүттэн оҥоһуллубут уонна бу халаас буоллун диэн күһүҥҥү кырса нуоранньык диэн ааттыыллар сөп кырсаннан бу тигиллибит оҕо айаҥҥа кэтэр бэргэһэтэ бу Мин өттүбүттэн холобура бу маннык уонна чэ бу украшениялар барыта натуральный. Бу холобура балыксыт киһи украшенията бу бэйэм оннукканан оҥоробун уонна бу балык уҥуохтарыттан оҕуруоллар тоноҕоһун уҥуоҕуттан оҕуруолар маннык Так. Уонна бу турар таба туйаҕыттан оҥоһуллубут бу музыкальный инструмент курдук. Уонна була маны эмиэ маннык ыйаан тураллар, тоҕо диэтэххинэ били адызлых туох туохтаабатын диэн аха маннык оҥороҕун. Уонна бу табаһыт оҕонньор диэн куукула дии. Бу куукула иһигэ бүтүннүүтэ таба тириитин кырпалаан баран бу сары оҥоробут дии. Ол тириитин кырпалаан баран бу иһигэр бүтүннүүтэ оннук оҥорбутум. Барыта снимайданар уонна ити оҕуруо аныгылыы украшениялар бохолобор маннык украшения. Те бу мин бэйэм туохпун иһиэхэ кэпсээтим. Аны бу мастерицаларбыт бааллар өссө. Ээ ити буоллаҕына бу буоллаҕына аха бу сумка кус төбөтүттэн оҥоһуллар сумка бу манна ону маны угаҕын бу маннык бу манна холобура сүүтүккүнүн уктаҕын бу именно туох хаас атаҕыттан лаҥлалыттан бу атаҕын тугун маннык ылан бараҥҥар былыргылар мин эбэбэр баар этэ бу маннык гынан бараҥҥын иннэҕин били илиигин иҥин өлөрбөт гына диэҥҥин иннэҕин манна угаҕын уонна бу маннык гынан кэбиһэҕин бу маннык сумочка.